Selamat lemai enggau salam Sarawakku Sayang. Gulai enggau aku Michael Kita pengerembai berita ti dipancharka terus ari TVS. Tu batang berita. Covid 19, Nadai kes positif, empat kluster punas. 1.3 juta ringgit ungkup industri pengawa betanam betupi Ulu Suai. IBT B40 nerima insentif KIR September 2020. Sehari tu nadai kes positif Covid 19 dirikodka. Tu ngujungka penyampau semua kes positif Covid 19 di Sarawak mengkang 696 iti kes. Kelimpah ari nya, sehari tu empat kluster udah punas pengudah nadai kes baru diripotka dalam timpuh 28 hari ari hari bulan kes kepenudi. Ku Komiti Penusah Ngenyit ba dalam surat berita entara kluster ti udah punas iya nya Kluster Serikat Injinir Kuching, Kluster Sentosa, Kluster PUI Melbourne enggau Kluster Makit Satok. Kluster ti agi mengkang aktif iya nya Kluster Mambong mengkang tujuh kes enggau Kluster Alam Bintulu mengkang tujuh kes. Sehari tu mega nadai kes baru udah suman enggau dikemendarka pansut ari sepital. Urung 15 iku orang agi diperubat ba wad isolasyen sepital enggau 19 PUI baru diripotka sereta dua kes PUI agi nganti pemutus ari makmal. Penatai Kepala Menteri Abang Johari Tun Abang Haji Openg ti ulu suai ukai semina mai jari kusung tang ngemai berita ti manah ngagai 13 buah rumah panjai enggau kampung ba kandang endur nya. Perintah Sarawak ku iya udah ngemendar ungkup penyampau 1.3 juta dikena ngemansangka industri pengawa betanam tupi enggau kebun bedandang besai ti nyadi penatai pemisi ngagai pengani nyentuk diatu. Ungkup nya, ku iya, entara inisiatif perintah dikena ngemanahka baru asil penatai pemisi pengani di kandang endur nya ti kena empas berindik ari pandemik Covid 19. We give 100,000 each rumah panjang, that mean 900,000. Lima kampung also another 400, eh 500, empat kampungnya. Jadi 1.3 million. You know why I agree? Sebab COVID-19. Kena orang punya pendapatan affected by COVID-19. Kita tolong di bawah BKSS Sarawakku Sayang. Kena GPS sangat sayang sama orang sini. Okay, we approve 1.3 million. Kelimpah ari nya, ku Menteri Utiliti ke mega Adun Kemena Dato Sri Doktor Stephen Rundi Utom, ungkup nya amat signifikan enggau praktikal dikena bejalaika program pengawa betanam betupi besistem ti lebih fokus. Paling penting kawasan ini adalah kawasan yang cukup membangun dari segi pertanian dan sebagainya. Dulu musim pepper atau lada hitam, kawasan inilah yang paling memberikan revenue yang paling tinggi. Sekarang kelapa sawit kawasan ini juga yang sentiasa. Apai indai tunggal IBT ti ngembuan tanggung deka nerima bayar penuh insentif Bantuan Khas Sarawakku Sayang BKSS Ketuai Ruang Bilik KIR maya September 2020. Ku Unit Pemelin Ekonomi Opis Kepala Menteri Sarawak, pekara nya benung dipejalaika begulai enggau Kunsil Penatai Pemisi Dalam Menua LHDN dikena ngamatka status IBT iya nya IBT ti nadai ngembuan tanggung tauka IBT bisi ngembuan tanggung. Enti nyema sida IBT enda ngembuan tanggung, sida semina deka nerima insentif BKSS Bujang B40 lalu pengawa mayar deka diketuka. Kelimpah ari nya, Perintah Sarawak madahka status deka berubah ngagai penyampau 81,120 iku penerima asal BKSS KIR B40 ngagai IBT ti nadai ngembuan tanggung. Nangkan ke nya, dawa sentang pengawa mayar ti udah dikinsilka enda engkeman laban IBT ti ngembuan tanggung ti kena empas deka bulih bayar penuh pengudah status orang ti ditanggung dikamatka. Perintah Sarawak seruran ngemeratka pengelantang rayat lalu deka nentuka rayat ti kena empas ulih nerima bantu. Ijinsi Pemansang Kandang Menua Utara NRDA terus chakah meri pemansang ngagai pelilih menua Limbang ngambika aspirasyen rayat ulih dijapai. Tu nyengkaum ngaga penyambung jalai alun kelimpah ti beratika sentang pemansang sosio-ekonomi, dagang temuai enggau pemansang pengawa bedagang. Sapit Kepala Menteri Datuk Amar Awang Tengah Ali Hasan madahka NRDA ba baruh Kaunsil Pemansang Koridor Pelilih Rikoda ngembuan tanggung pengawa dalam meri pemansang di menua Limbang enggau Lawas. Projek yang kita. Lancarkan pada hari ini ialah untuk pembinaan jambatan jalan baru dari Bukit Lubok ke Kampung Seberang Kedai. Dan ini dijangkakan akan siap dalam tempoh 18 bulan bermula daripada bulan Ogos, 10 hari bulan, di mana kerja-kerja sudah pun dimulakan. Jumlah kontrak ialah sebanyak 16 juta 796 ribu ringgit Malaysia. Panjang jalan ini ialah 3.7 kilometer. NRDA deka ngatur 165 projek dalam tempoh 2 tahun tinggal kos projek penyampau 1.5 bilion ringgit. Ku Awan Tengah, di semua projek NRDA-nya dua udah tembu lalu ke bukai benung ba mayuh macam rengat sebedau dipejalai. Yang sudah di award kepada kontraktor sebanyak 21 projek, about to be awarded 70, dalam tendering stage 20 dan 52 di peringkat design dan planning, yang sudah siap dua projek. Ari sukut nambah ke sosioekonomi rakyat, NRDA mega numbuh ke sekeda anjung usahawan bagi nyendiaka platform pengawal berdagang ti kondusif ngagai orang pengawal berdagang di menua tu ngambil ke ulih ngemakit ke produk sida. Charut Dewan Rakyat kemari lebuh Menteri Perkara Wang madah ke penyampau 101 itik projek dekat diberi engau cara berunding ari Perintah Pakatan Harapan. Tengku Datuk Seri Zafrul Abdul Aziz madah ke semua projeknya berungkus 6.61 bilion ringgit. First lah ya, dengan izin. Untuk makluman Dewan Yang Mulia, ini semasa pentadbiran sebelum ni terdahulu, sejumlah 101 projek atau perolehan yang bernilai 6.61 bilion ringgit telah diluluskan secara rundingan terus oleh Kementerian Kewangan. 6 bilion? Astaghfirullahalazim. Banyaknya 6 bilion, 100 lebih projek. Oh, temerang betul PH. Isu tu angat laban dawa perintah PH sebenar tu sidak yang ngereja pengawal ngau lurus serta bersih ngau nak ngagak pengawal berunding secara terus laban tu ngayan ke ulah tindak berintegriti. Tengku Zafrul madah ke perkaranya dikena nyaut tanya Kaban Parlimen Pontian Datuk Seri Ahmad Maslan. Jadi projek ini dilaksanakan oleh JKR Malaysia dengan fasa pembinaan bermula pada 30 Mei 2013 dan akan dijualkan siap pada 30 Jun 2018. Tetapi berikutan prestasi kemajuan projek yang tidak memuaskan, maka JKR Malaysia telah menamatkan kontrak tersebut kepada Zikon Berhad pada 2 bulan Ogos 2018. Prestasi tindak ngemuas kati. Tuk kebuah surat ngatu ngambil kerja kontrakta dipansut ke Upis Kerja Raya JKR Malaysia ngagai Zikon Berhad kena 2 Ogos 2018 berkawal engau projek Hospital Petrajaya. Kusapit Menteri Pengerai 2 Dato' Aaron Ago Dagang nitiah ke pelin asal renggat ngemun ke projek tik berengkah kenyau 30 Mei 2013 diripih tembuk kenyau 30 Jun 2018. Tajak pihak projek tu dia tu benung barengat nyeletik tindak ngau surat setuju nerima SST di PK kena Januari 2021. Projek ini berada di pasar sekarang, berada di pasar perolehan kepada 4 petender yang telah lulus di peringkat pra kelayakan dan tarikh tutup tender ialah pada 7 Ogos tahun ini, dan projek ini berada dalam peringkat penilaian dan surat terima akan dijualkan pada Januari 2021. Nangkan kenya ungkup projek klinik pengerai jenis 2 Tabuan Jaya, Aaron madaka proses tu udah diatur ngau hari bulan nutup tindak kenya 25 Februari 2019. Tajak pihak Upis Tindak Negeri Perintah Besai kenya 15 Januari 2020 netap ke projek tu ditindak baru. Ini oleh kerana petender yang telah diberi tender, diberi kontrak pada masa itu mengantar surat permutu persetujuan sangat lewat, delay. Ya. Jadi sebab itu projek ini akan ditender semula dan akan dibuat pada bulan September 2020. Surat tujuan akan diangkat akan pada bulan Januari 2021 dan projek ini mungkin akan start dalam Februari 2021. Beritanya tadi dikena ngujung ke lansak berita Iban baka kelemai tu. Aku Priscilla John madah ke diri mupuk dulu. Terima kasih.